Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi báiyain, aijja onora fúla cúruttu Yomanor hotókni beci zoruri hóbor báiyain. Yomanor hótigurore dóngco goríbolla bóli kucíc goródde endilla hodin hóbor asé, yíanoré hoiyúm. Yá baade onora Gazar, yá baade Iranor uore hámla goríbolla bóli Amerikar torfóttu Israel torfóttu toiyari gorí dinor babot hoiyúm báiyain. Fúla cúruttu Yomanor gán só báiyain, onora ekká modde zeén graf dekór, yíanor mazé tin dhilla rong ola zaga dehá za. Ek lombor báiyain, guñça tiniyán rong ola duniya, guñça óilde Yoman ekkán dec. Yá baade ail yián guñçar tin borat goijjé, ail elaka ziyán dekór báiyain onora, duaicca mikká, yián óilde Yomanor official government e ki goré, sola. Yá baade ar toludde ziyán dekór báiyain, yián óilde Houthi group or under e zaga elaka yián. Houthi group zibá asé onora sino, zibá Palestinor support olla bóli aijja nizor decor uore beca beci hámla gorí dinore cóor, nize yó hámla gorí Israelor uore, Amerikar uore. Te amar Yomanor Houthi group e oludde gán, yá baade ar to arekkán ziyán, yá dilla duaicca mikká rong asé de báiyain, sóilo rongor mikká yá. Yián ail sóilo rongor mikká ziyán asé, yiánoré goré de areggúa group asé, íbaye yiánoré goré. Kintu Yomanor Houthi group e ziyán goré, yiánoré onora focus goró, oludde ziyán asé, yián. Toi báiyain, onora yián kiyólla focus goittó, en hoilé onora hotá báiyain Yomanor guñçar babote hoiyúm. Mesal, onora elakattu uggúa zibá de Netanyahu elakattu basai dekór báiyain, íba óilde Yomanor official government. Ziyán guñça ail elaka dhoóñr asé, yiánoré kobza gorí asé, yiánoré official government hísabe mana za. Houthi group or group noó, yiánoré guñça official government, dec soladde government. Buijjó né báiyain? Toi báiyain, ehón to onora hoi faro, Yomanor zibá Houthi group asé, íba loi Amerika loi dhil ói giyói, Amerika hámla no goré, ei hísabe Yomanottu ekkán bol óiye, étella Yomanor torfóttu endilla, Yomanor Houthi group or torfóttu Amerikar uore hámla ar no gorér, endilla Amerikaye no gorér, kintu direct Israelor uore hámla aiccé foijjonto gorát asé, endilla Israeliyo hámla ókkol Yomanor uore gorát asé. Étunor mazé yá, en time or mazé Amerika zeto mazé foila Amerika Israel duní dece hámla goijjé de, yá do báiyain Yomanor Houthi group fissá no za. Aijja Amerika zai baade Israel ekkán dece hámla goille fissá zaibo né? Bilkul no zaibo báiyain, aró mozbut óiye. Étunor mazé báiyain onora só, elakattu zibá onora dekóra, official government, onora zibá ehón Yomanor ziyán ail elaka asé, yián sola, official government onora dekór de íte sola. Ite óilde official government hísabe asé, official íte sola. Tobe itar torfóttu bóle Israelore hoiyé de, tuáñra mani Israele añáre sáñt do, Yomanor Houthi group zun, Houthi group asé de ítara añí ki gorí, dóngco gorí, luksán gorí félaiyum, sáf gorí decóttu tobá gorí félaiyum, Houthi group ore ar ze oinno oinno group asé de, ínoré tuáñra ki goró, Israele añáre modot goró, hone hoódde, Yomanor official government hoódde, Israelottu modot magedde, añáre modot do, átiyar faro, thiañ faro, añáre modot do, añí ziín group ókkol asé, mesal Houthi group asé, endilla oinno group asé, zaga kobza goijjé, onora rong dehá zadde, duaicca mikká endilla. Toi ei group inore añí hótom goríbolla bóli furafuri kucíc goijjum, mani ítarattú to military asé, mani official government asé, ítarattú beca beci military asé, íte hoódde ki military in bekkún loi ki goijjum añí. Zeéndilla gorí fari, endilla gorí Houthi group, Houthi group bóli hotá nái, zetún group asé Yomanor mazé bekkúnore añí tobá gorí félaiyum, mani dóngco gorí félaiyum, mani illa báñgi félaibolla bóli furafuri kucíc goijjum, añí illa ki goró, Israele añáre ki goró, Israelor torfóttu añáre ki goró, modot goró. En hoiyé báiyain official government itar torfóttu báiyain en hoiyé hoiyé. Tobe onora yián to ekkán zinis notice goijjó né. Musolman itiyo ki, zibá official government onora dekó thaku, talfura, itiyo musolman. Ói baade yó ze Houthi group aijja Palestinor support olla bóli yóre hámla gorér, e Palestinor support gorér de group ibáre hótom goríbolla bóli hone hoódde, óde uggúa musolman official government or leader hoódde, añí hótom goijjum, thiañ añáre do, modot añáre goró. Añí tuáñrattú gorá no foribó, añí goijjum, en hoi giyé. Tobe ekkán zinis itihas asé, musolman ókkolor itihas asé. Kafer ókkole musolmanore honóttu luksán gorí no fare bái. Kafer ókkole musolmanore honóttu luksán gorí no fare. Sirif musolmane musolmanore luksán goijjé de. Musolmane musolmanore zetó luksán gorí faijjé, mane etó luksán goijjé de. Kintu kafer ókkole musolmanore etó luksán gorí no fare. Onora to itihas, onora to monot asé. Saddam Hussainor itihas monot asé. Gaddafi asé, endilla aró endilla beci endilla sas goi Imran Khanor gán só onora. Ziín musolmanor giya ókkol asé ba leader ókkol asé, ínoré hótom goijjé de, musolman leader ókkole, musolman ókkole goijjé ni bekkún, kafer ókkole goijjé no, kafer ókkole musolmanore luksán gorí no fare bái, sar mottor no faribó, kintu óde musolmane goríbo luksán. Óde musolmane goríbo. Aijja uggúa musolman ói baade ze group e Palestinor support olla bóli hámla gorér, ham gorí zar bái, tarár torfóttu hodún leader ókkol mori giyói. Ei group ore zodi mari félaibolla bóli musolman nizor official government zodi toiyar óiye de óile bái, Israel loi hát gorí re, toi bái itará, official government itaráttu Israel hodún tala beci bor muhábbot óiye, endilla 1 lakor uore lak foijjonto Falastini manúic mari félai baade yó, musolman mari félai baade, ite aci foijjonto zodi Falastinor endilla ze support gorér de group inore mari félaibolla bóli Israelor hát, Israelottu modot mage de óile bái, ite Israelottu ar hóraf óibo né no óibo onora báfo. Israelottu ar ite hóraf no óibo bái, musolman ói baade 1 lak foijjonto Falastini manúic mari félai de, hodún manúic displace gorí félai de. Eilla Israel loi zodi hát goríbolla bóli bái hoó de óile ite ki Israelottu ar hom óibo fán lage né? Toi etolla ekkán jinis kiyólla ki bade, musolmanor itihas asé de bái, musolmanore musolmane luksan goijjé de endilla, honó kafere musolmanore dhoóñr luksan gorí no fare, musolmane musolmanore goijjé de luksan bekkún. Onora yían aró cúndor gorí buzí faijjó buli acá gorí. Toi báiyain, e hálot iín fúniyoré Yomanor Houthi group zibá asé, ítara fura dhoóñr uggwá meeting goijjé, añí video dekkí báiyain, tará meeting ot zedún Houthi group or leader ókkol asé, tará meeting goijjé, tarár torfóttun hoódde fura toiyar gorí félaibo, tarár torfóttun juab dibolla buli. Mani ze goríbo gorók, añára hélaf, ila official government gorók, yáto Israel gorók, añára fura saf juab di zaiyum. Kiyólla báiyain, ítarar torfóttun hímmot beci dhoóñr. Kiyólla hoilé ze Amerika báiyain, les ziyán asé, fundor digiyé de Amerika, buijjó né báiyain, sinné de Houthi group ore. Etolla báiyain, ítara asé oittar duwa de tomar mara cúru dóribo official government ítare. Baade buzá zaibo Houthi group hon. Etolla báiyain, tarár torfóttun bilkúl hoi félaiye. Añára fura toiyar gorí félaiyi, Yomanor Houthi group or torfóttun elan goijjé. Official government endilla ultimately boyan ókkol endi baade báiyain, tarár torfóttun hámaká action loibar honókkan zuu gorá foribó, tolla tarár torfóttun boyan diyé. Toi báiyain, onorare yá zin hoiyum, ín óilde Gazzar babote asé, ar ín lattam nai, Iranor nuclear, Iranor uore hámla goríbolla toiyar gorí, ínor babote zin asé ín hoi félaiyi, beci lamba no fán gorí, bekkún lattat hoi félaiyi, báiyain. Ahér foijjonto hámaká sai. Toi báiyain, onora fula cúruttu report ziyán dekór báiyain, yián endilla hótornak report báiyain, endilla ocánti report báiyain, añí onorare ki hoitam. Report or mazé hoódde báiyain, Gazzar mazé, mani sirif Gazzar mazé ze hána kin zin asé góilto no dóri zai. Toi endilla hána ín zodi góilto no dóri dóile sirif hána ín góilto no dóri bóle 48 góntar bútore, mani 48 gónta foijjonto zodi Israel torfóttun hána góilto no dóri dóile Gazzar mazé endilla 14,000 lotiyóre gura fuain mara zait fare, hoi de báiyain report or mazé. UN ot report, UN or torfóttun elan goijjé de báiyain. 14,000 gura fuain hána zodi sirif muúntu ar 2 din góilto no dóri 14,000 fuain ekku fuañti endilla lattat morit fare, hoi báiyain elan goijjé, warning diyé fura duniyaire hoi de báiyain hotá yián. Fura duniyaire hoi de, Israel ot engori hána bon gorí de báiyain, aijja 2 mac over ói giyé de. Eppor endilla hána góilto no dóri báiyain, hána góilto dile hondilla góilto dile onora hoi faro de no báiyain. Endilla hána góilto dile báiyain. Toi endilla hoiyóre UN or torfóttun báiyain report don mani 14,000 gura fuain zodi hána no góilto dile muúntu 48 gónta foijjonto 14,000 fuain morit fare, hoi báiyain. UN or torfóttun elan goijjé. Toi báiyain, beci dhoóñr sintar hóbor báiyain. Toi báiyain, endilla tura mura onora yá hailla de furu report ma yá ekkán diyan endilla ancto noman terak din. 500 lage de terak, ma ancto noman terak góilto der hána loiyóre Israel e Gazzar mazé. Toi báiyain, endilla terak ínoré yó Yuhudi ókkole báiyain zin terak gólibolla bóli ejazot diya, tin házar gán terak zin Gazzar gúm maincólla bóli ore ekzonor fuisá eppa eppa báddo no foribó báiyain, soilot dóile. Endilla terak ín góledde, edde Yuhudi ókkol endilla naforot gorédde báiyain Folostini manúic ókkolore. E no terak, endilla fañs terak, tin terak góledde báiyain, hána ín odde góilto no dóri báiyain, disturb gorédde, terak ín odde muúntu zai uñsi féladde onora video só. Toi báiyain, endilla naforot onora video só. 2-3 mac, 2 mac baade góledde terak ore, endilla Yuhudi ókkole zare muúntu uñsi ore báiyain terak ín góilto no dóri Gazzar manúic ókkol mori zagói. En hoiyóre to terak ín mumkin góilto no dóri báiyain, onora video dekkó de, iyó mor onora sóbut hísabe onora dahái de báiyain. Endilla Yuhudi ókkol endilla hótornak diya báiyain. Folostini manúicolla bóli no, fura duniyar musolmanolla bóli Yuhudi ín endilla naforot loiyóre fakkar de báiyain. Endilla naforot loiyóre fakkar de, aijja 2 tin sair gán fañs gán terak góilto dóri ín ore uñsi féladde báiyain. Ín sair gán fañs gán góledde ín UN e no dekér báiyain, ín dekí baade ín nokul de yián hoi fari baade report yián onora dekó de, report yián muúntu aiccé de báiyain, 14,000 fuain 48 góntar bútore hána no fadde mara zait fare hoi report muúntu aiccé de báiyain. Endilla hána góilto de diya, ín di baade to dua endilla ín, e hána ín odde góilto no dóri báiyain Gazzar bútore. Onora báfo Yuhudi ókkol ínor hálot, ar musolmanolla bóli Yuhudi ókkol ín hondilla gorí, hondilla báfe onora e hálot ín buzi faror. Toi ekkán sobse aró sintar hóbor só báiyain, Israel ot to en no de hámla no gorér báiyain, onora report or mazé Israel or torfóttun sirif e giyói diya báiyain 5 gónta yiánor mazé, mani muúntu giyói de 5 góntar mazé, dinor 5 gónta yiánor mazé Israel ot to hámla goijjé bóli báiyain 50 zon loti manúic mara giyé, ér bútore 33 zon gura fuain. 50 zon manúic mara giyé de báiyain, zodi 33 zon óilde gura fuain óilde Israel ot to ín ki maincóre maredde, ín ki insaniyotor hélaf hámla goredde náki Hamasor hélaf hámla goredde, onora nize baze báfi faro. 50 zon manúic, pablik manúic mara giyé, ére zodi 33 zon gura fuain óilde báiyain Hamas hoçé. Israel e hoi fare báiyain Hamas hoçé. Kintu báiyain Israel ot to Hamasore maredde no, Israel ot to Folostinore nessó nabud gorí féladde, Folostin musolman ókkolore saf gorí Gaza ttú dui félaibolla bóli kucíc goredde báiyain. Onora só report or mazé hoódde báiyain. Sirif 6 góntar bútore, 5 góntar bútore 50 zon mara giyé, góntar fisé 10 zon dóri foijjé báiyain. Ér bútore 33 zon gura fuain mara giyé hoódde báiyain report or mazé. Endilla gorí hámla ókkol goredde. Toi báiyain Israel or torfóttun ailla hámla goijjé de aijja yó uggwá báiyain Israel endilla Folostinor Gaza mazé endilla Folostinolla bóli decólla bóli kéla de endilla uggwá dhoóñr footballer. Onora zibá dekór ibá mara giyé báiyain. Folostinor decólla bóli kéla de footballer. Mani international footballer, national footballer hoilé mani decólla bóli kéla de, endilla decót kéla de, beci famous. Endilla uggwá footballer báiyain Israel hámlar zoriya aijja mara giyé báiyain. Toi báiyain sirif ín no, Israel or torfóttun endilla arekkán zagar mazé Gazar ot beci dhoóñr hámla goijjé. Report mutabek báiyain zaga yián mazé ekku hámlar mazé Israel or Illa fañs zon lóti Folostinor manúic mara giyé, air strike goijjé de báiyain. Yián Gaza City hoó, Central Gaza City asé, yiánor mazé báiyain mara giyé de. Fañs zon ekku hámlar mazé, fañs zon air strike gorónor zoriya mara giyé báiyain, arekkán alok zagar mazé. Toi báiyain, edigin zulum gorí baade, edigin hámla gorí, edigin manúic mari félai baade, latot mara tó asé. Edin gorí baade yó Israelor ze finance minister asé, onorá report or mazé dekódde, gada e háiwan itar torfóttu hoódde, illa Gazar mazé, Gazar ki gorí, añára Gazare bilkul ki gorí félaiyum, bángi félaiyum, sáf gorí Gazattu manúic ókkol nelai félaiyum. Gazar mazé honó ki nái, honó manúic nái, Gazar mazé zun asé bekkún terrorist, añára Gazare fúrafúri kobza gorí félaiyum báiyain. E onorá ze siyara dekór report or mazé, e finance minister, e economy minister báiyain, economy minister hoilé Israelor ze budget asé, fúra budget itar átor mazé báiyain. Itar torfóttu hoódde Gazar mazé honó insán nái, nái, bekkún ki ókkol, terrorist ókkol. Gaza añára fúrafúri kobza gorí félaiyum, Gaza hoódde yián, mane añára kobza gorí félaiyum bilkul, en hoiyóre báiyain, itar torfóttu aicó foijjonto boyan diyat asé de báiyain. Edin zulum gorí baade aicó foijjonto. E inore hoódde Israel báiyain, inore hoódde Yahudi. Zibon bór monot rakí báiyain, zibon bór onorá nati futi aindóre de onorá yad gorai diba báiyain, in hondilla Yahudi de yián. Añí hámaká gorai dim in. Toi báiyain, en time or mazé arekkán sobse dor muntu report asé de, yián óilde báiyain onorá dekódde, Netanyahu, sorry, Donald Trump ottu ze president Donald Trump asé, onorá sino Donald Trump ire. Amerikar president ibar torfóttu hoódde mane Netanyahure hoódde bóle ki goró mane Gaza mazé hámlare hótom goró, mane war bondó goró, hámla bondó goró. En hoiyóre aicó foijjonto Netanyahure asé, kintu Netanyahu bilkul no fúnir. Kiyólla fúnibo báiyain, Netanyahu ttu zodi raza hamot táa foredde óile lorai ibá solat táa foribó báiyain. Raza lorai ibá hótom goijjé mane Netanyahu raza hamottún céc. Ótolla báiyain honikka saibó na raza hamottú fori zagói, endilla íte more foijjonto añár hísabe maite báiyain solat táibo lorai ibá. Kiyólla hoilé, noóile ítare raza hamottú, president, prime minister hamottú lati mari ítare bos zong bon goillé mote ítara case in kúille. Keilla, keilla ítara court or mazé case in solile mote íte ehón raza ham zin asé báiyain, ítattú inottú fori zaibo, ítalla íte raza hamore bilkul bon no gorí báiyain. Toi báiyain, onorá Iranor zin asé, onorá Iranor babote in hoiyum. Toi báiyain, Iranor babote beca beci lamba no, 1 minit, 1.5 minit, 2 minitor bútore furai di felaiyum báiyain. Onorá report ziyán dekór báiyain, yiánor mazé hoiyé de, illa zibá ki asé báiyain, illa Amerikar torfóttun endilla ki gorát asé báiyain, toiyari gorér bóle báiyain, mane Israelore modot goríbolla bóli re, kibábe Iranor uore hámla gora foribó, inor babote modot goríbolla bóli furafuri toiyari gorát asé, en hoiyóre hoiyé báiyain. Ar báiyain kiyólla hoilé báiyain, illa asóle intelligence support ókkol kibábe diya za, kibábe hámla ókkol gora za, illa furafuri toiyari ókkol goré Iranor uore strike goríbolla bóli en hoiyóre, illa Amerikar official or torfóttu CNN hoiyóre zibá mane dhoóñr uggwá mane ki asé báiyain. Añára tó sino CNN hoiyóre uggwá news dhoóñr channel asé Amerikar, ibá international channel or bútore mana za beca beci dhoóñr. Amerikar tó ibár mazé boyan diyé báiyain hámla goríbo hoiyóre báiyain, kiyólla hoilé báiyain zin Amerikar de illa Iranor hotá zin asé báiyain, onorá hailla de furo report or mazé hoiyí, onorá no sódore zere sógoi, onorá sailé onorá ar beci cúndor gorí buzí faribá báiyain. Tóile onorá añár video zetará sóde asé báiyain, tará onorá fottí din zibá tuli sai faile onorálla beci bála óibo. Kiyólla báiyain hóbor hailla hoiyé de, laijja hoiyé de óile beca beci baijja táke báiyain hotá. Tólla bóliba. Toi báiyain, Iranor torfóttu bilkul mana gorí di félai de hondilla, haillar hóborot hoiyé nái. Uranium zin asé, nuclear banade uranium zin asé, iín añára hom gorí faijjum de, añára bilkul no banai no faijjum, añára banaiyum, kintu hom banaiyum. Amerikar torfóttu hoóde tuáñra 1 gram oddo banai no faribá, ek fúta oddo banai no faribá. Iran hoódde endilla óile añár decór uore hámla gorí faribá de, añára tó uranium banaiyum. Toi báiyain, e hóbor iín faiyére Amerikar torfóttun, Israel Amerikar torfóttu yá toiyari gorédde hondilla hoilé Iranor uore hámla goríbolla bóli. Amerikar de Israelor hotá óilde hondilla Irane 1% oddo, ek zora borabor sunni córak oddo illa ki rakí no faribó. Nuclear banade uranium zin asé, iín banai no faribó. Irane hoódde añára nuclear banade no banaiyum de thík asé, kintu uranium borabor rakím. Uitará hoódde nuclear or hotá féla, Amerikar de Israelor hoódde uranium oddo no rakís. Zin loi nuclear banade sis asé uranium, iín oddo rakí no faribó ek fúta oddo. Irane hoódde endilla óile no faribó, mone hoó tuáñra military action loile añára tuáñrar opposite juab di zaiyum. En hoiyóre báiyain, endilla óile foila tó endilla Amerikar torfóttu mana goijjé en hoiyóre report ókkol aiccé, Iranor uore hámla goríbar agottú mana goijjé en hoiyóre, kintu yá ze report aiyér, iín or mazé Amerikar torfóttu yá nize baade intelligence support ókkol diya cúru goijjé Israelore, ehón report onorá dekódde yían mutabek. Toi endilla Iranor uore kibábe hámla gora za, iínor babote intelligence ókkol support gora cúru goijjé en hoiyóre báiyain, muntú report ziyán aiccé onorá yían dekódde yían. Toi onorá yián important beci zoruri hóbor yián hoiyé de. Amerikar torfóttu Israel amotto Iranor uore hámla goríbolla bóli ki gorér diya, foila support no goré, ehón abar direct intelligence support ókkol der kibábe hámla gora za. Tolla bái yián important beci zoruri hóbor yián hoiyé de. Toi onorá no sóde óile hailla video gún zai saiba, onorálla beci faida óibo. Toi bái aijjar hóbor óilde eddur. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Toi bái fottí bái video gán share gorí support gorí zaiba, incállah onorá support gorí de dahá zar bái. Cúkuriya, dilor bútottu onora cúkuriya, onora Allah dua goríba, incállah, onora dua goríba. Hás gorí Folostinor báiyaindóre onora hámica yad rakíba, dilor bútore dua goríba. Hás gorí Rohingya báiyain zin Bormar mazé asé, tarálla dua goríba báiyain. Eddúr hóbor eddúr.